Allo, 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 mulamuke bakatange, mwe bakatange, mulamuke, balubakat bakarunda, kachokwe kaminungu kaonde, musanga mulamba, kandembo, ah, bakatange, basanga, mwe bote katange, mulamuke, mulamuke, mulamuke. Dernier sifflet ni inalamuka sasa. Tunapasha kulamuka kushimamia Joseph Kabila. Njo leader wetu, c'est pourquoi ben atafuta bamu éliminer par tous les moyens. Mulamuke muku wapi, John Numbi uku wapi, Moïse uku wapi, mwe bote bala tute mitapa manjina, munajijua mulamuke, mwache kulala bushingishi, boka vile ni juu ya nini? Qu'est-ce qui se passe? Ni nini boka vile, hein? Ni nini boka? Réveillez-vous, Katangé, réveillez-vous. Il est temps de protéger notre terre, Katangé. Il est temps de protéger notre leader, Moïse et Joseph. Il est temps de protéger nos leaders. Il est temps de se révolter. Ne dormons pas encore. Moulamouke, moulamouke, moulamouke. Et vraiment, tout la mouke, tout dit sensibiliser. Kama bana essayé kugusa tena Joseph Kabila, tufungurie nanga milango pour que bashimbambe Joseph Kabila, pour que Joseph ashukie Kulubumbashi, Grand Katanga et Kale. Ouvrons les portes pour Nanga, pour que Joseph revienne même au Grand Katanga pour se reposer. Qu'est-ce qui se passe? Vous les Katangais, réveillez-vous, vous les Katangais, réveillez-vous, arrêtez d'être les peureux, arrêtez d'être distraits. Les Katangé, réveillez-vous. Bola mukaba Katangé bandeko. Bazo boma bino butu moi tongo bazo boma kabino. Bako fanda kaka kobanga bobanga nini bola muka. Félix akoboma bakatangé nyonso te. Bola muka bino bakatangé basi babandaka na ba généraux moko na moko bofandi kaka. Bozo zela nini les Katangé, wake up Katangis, wake up people from Katanga, people from Great Katanga, wake up wherever you will be in this world. Wake up, stand for Joseph, stand for Moïse, stand for Katanga, stand for Katanga. Let us fight for our leader, let us fight for our Katanga. They are standing, the Kasai people, are standing for their people. They are standing for their Tshisekedi, regardless of everything that he's doing. He has sold the land, he has sold the country, he has sold everything. He has taken the great Katanga into custody, into his own property custody. It's becoming like his own farm. Wake up, you Katangese people, wake up. Wake up, you people from Karanga, men, woman, grandma, grandpa, children, everybody, youth, wake up. It is time to stand for the great Katanga. Muko wapi mulamuke bakatange? Muko wapi banduku yetu mandumbwami? Mulamuke bakatange, tushimamie Katanga, tuache kulala. Hakuna mtu atakuwa kutukombania, abo beko na kombania wabo, tulamuke banduku. Banamuke, banaume, batoto, bababa, babiana, tulamuke, na banyengelele bote muibalamushe, tulamuke, tukombanie bulongo bwetu, tukombanie mari yetu, tukombanie balider betu, banduku, kumanyema, pale baanza kuminyanyasa, matata mpoyo, batu ya manyema barishimama, mwe bakatange muko wapi, mulamuke amasi, ata banaua bata uwa mwe bote, ata banaua bata uwa she bote, tulamuke amasi, le Katangé, réveillez-vous. Mulamuke, bakasai beko netuisha, banatuua, banaua ba généraux moja kwa moja, mpaka sasa banaanza kuingia na kubalideri yetu. Mulamuke. Mama atacha kusema bakatangia abana bakongole. Alors mwe bakasaya na mwe mutoke mukatanga mwende kwenu. Bakasai mwendeni kwenu kama sheni ni babaya na Joseph wetu mubaya. Mutoke mwendeni kwenu, bashi mwendeni kwenu. Kuzuri atukumiita kwetu mwendeni, shato ikalake kwenu, atuendake kwenu. Mwendeni kwenu mukakombanie kwenu. Mutuachie Joseph, mutuachie balider yetu, mutuachie Kabila. Mumwache Kabila. Bakatange, enregistrez-vous en masse ku AFC pour que tu combattre kitu. Mwache bashimilande wakasai bena milanda beko na protéger wakwabo. Mwaenregistre en masse, mufaye kitu. John Numbi uku wapi lamuka.
huku wapi, acha kuria mpaka mamikate ya Zimbabwe ya wapi kule huku wapi, bana kamata Mulunda banaenda kumfungia kama ni bakatange muko tu kime, qu'est-ce qui se passe? Réveillez-vous Katange, ngoi Mulunda banafunga, ba généraux beko na uwa, leo banaanza kufata bauwe Joseph na Kabila, munekala tu kime, qu'est-ce qui se passe? Mulamuke Bakatange, mulamuke, hakuna mtu atawa kubakombania hii vita, mulamuke, mulamuke. Mulamuke mina na misisisisha sana lamukeni Edika Pendi na weye tu na weye Edika Pendi unafanya mambo ya vile we tutakupeleka nabo kumbujimai we Edika Pendi ibi tuku nafanya kule kwenu kurubuizi tutaenda kuchoma rubuizi yote Edika Pendi tutaenda kuchoma kwenu kuvilaji yenu Edika Pendi unapasha kusimama ngambo yenu damu iko bujito kuliko mai damu ni bujito kuliko mai Joseph ni damu yako Edika Pendi Joseph ni damu yako abatu batakugeukia beko na kuitilize sa citron pale ile mai ya citron itakuisha unabakia rikanda batakugeukia batakuua awa batu wabegalake na kizuri au bayuwe leo bayuwe tangu zamani acha butretre Edika Pendi tretre hapa ni nani tretre ni nani tretre ni Felix na batu yake banaiba banaujisha bile biote benafanya iko contre constitution yetu Bakatange mulamuke kama mla na nguvu ya kulamuka mulamuke mwache boka mweba mamabo bakikatange mwache ile mambo ya kukataza batoto ndio batenda kukuua nani atenda kuibaua nani ule ashita kufaka mulamuke mwache boka mwaze kuombea batoto wenu bashimame bende bakapikana vita mchanze kuinfliger esprit ya boka ndani ya batoto wenu mwe Bakatange mulamuke banduku mulamuke banaume na banamuke mulamuke batoto baze bankambo babiyana mulamuke pour Joseph mulamuke